Kachnang Jowai de lang wawarok ke wigeri de lehkmen goya ke Republik de ke wanyau paule haga yalang wada penman hamadan Jerusalem cut wuku Jowai waya kalama yong geri de wan wo penher da usembut menteri rengba ke sorkar jela upreston tensong wada cimule ya ke Rashtriya Salute de emlang item yerwai national anthem. Hagani kesengi da emle ipen yorong da kicnat sorkar ye kiskim wada pen krek kam gi wa ikre i wada ye ki upendem hei wada em kat vitali ki keri ki wada pen riam pen bai kam ci benta ke tablu display. Hagani kesengi em ukut cimbenta de lang bagi kena skor haga mak cepas hei wada em duku bi ke kenhun pulit wada cimbenta. Neliang upraston da samule ye ki certificate of appreciation chawarok ki wawan wo e ye irwai ichan kam jule ki he ki chnat sorkar hapok ke distrik ki wada wan ra wo pen yo ye ki kam yong ki nemo ke tablu display. Republik kaban yo pulai dat akan lengku dap santok nem jo ke jinyo yala ka jong ke jela nai koble ya bolo kinok song song apo ke jela agum kali kasih jit permai la popular ban baskem ya ka dor jong ke jinsen syak paita baru ban bercipna ya kari kabalai dun kabayakim kup sipara bat kabayarengkat kerdan napdeng kinok song song agar ini tu ingin mau buram ya kini noyelek lain loy kibala penyo hangi ya kini lain loy ingin mau kerpang ya kini uji jom kajela megala gomudirot sing ukian nomba bat patokan en sama bat kiwei de kini uji naik play ru ikut jom ikan hon kulit ikan hon nak kalian jom disipai parliamentary force kibala IT lagi hati kampan warna di bisnya di baik nafsu senong baru. Lapia ia kemegelan nak asam untuk ada masjid awal jayong hati naik pak nyukau bala pernah pun kejela papura agak artoi dari kelalan buat hati naik pak nyukau agini kisan kau ligisnen kajian nanti jo kejela bila saki ya kecingkiu syafran aparok kiliang ban ilayo ibun kicingkela bat karoi kapa abang iraki yang mau mer uban sakkan mau haga history jom kejela megala nasim lu kani ka kabuksiar ban ai kublei ya dipat ba kejela haga ni kejiraki ya kejublik siar abang lehkmen ya mau mer idai ru ban faidin sia gitu isnem ban ken mau ban ai burom ya kinoelam hilkit ibakrau jumi ibalaile ban penyo ani ya kejela kabapura kejingyo ajomi bat kejingyo I jingai batilen ladi jongki kelapenyo ami ilongdin ya kejela kabangila bankam noketi kumla kejong habinu jor hakini kisanto nem kipeni bagai jingko kejela jongi kelakio siapran haborok kiliang kum kanusa agat nem khatnais pa nyo bueng idon kinok song kajing don yo kinok song kalong tang pembasip holak kadwe hajar menurut pak kendai mulai muat bat hadu kanis nem ar hajar ar buwe bila don jam lai holak kajing don ki balanang lasat lakiu sakan yo pusau poin 9% as nem ar hajar kauwe naka ar kendai poin 9% kumju kajelak layu ki kajing nang ki hakim we kisnat rekam Kumka health, agriculture, power, tourism, road and communication. Dalam tiap jom surok bak masalah hui,
agak jelang kelap pelat dia kasih aja sispa kilometer mentang habis nujur batang sispa 1 kilometer agak nem kena sispa dia buat jadi peni boarding agak jelang agak jelas kalau kiu pelat 100% nah dah kiu kau megawatt siapa lain pak 100 megawatt mentang agak nem arajar akuai bat arajar akuar Jinglong jingman ada jelas kalau bersuk-suk ilayo kadaki kita masa beper bentuk yang sikrau klaim dan jingkut ni angno siapa tembek ya kajili yang siap pun abdeng kasam bat megala ban warna kasyong-suk bat keroi kapa ya kipaita tungi kibasyong hegi khan kapur ban poi siang ni rathom bat kajing sang ban kunkut ya kani kajili dia di menteri ramba jumpi arjela Ilai kenduk kursi nak ini gimliu nai kelala di komiti kelalek berjurip ia kejaga rengkat bagi regional property na Assam bat pelong keji slok bat diberi kibasa hak ini bisnong iklik nong sensar snong di council bat Jowai di menteri rangba jok Assam bat Megala ilai kenduk ia menteri ke Kampoying dari India aga arko turik arko a New Delhi aga bala IT ya ka Kaipot ya kabar sabisar benia na taknak poying jongkari India fabricated structure with stainless steel of food grade covered with polycarbonate sheet to withstand solar heat and transfer the heat to the food products. Bangladesh District Council Jowai. Next, approaching the dais is a tableau presented by the Office of the District Child Protection Officer, District Child Protection Unit, West Jhanti Hills. The Office of the District Child Protection Officer, District Child Protection Unit, West Jhanti Hills District, for a beautiful presentation. Then you will be prevented from those diseases. Thank you so much. Polluted due to setting up of many factories like coke, cement factories, etc. The health of the human being as well as wild animals, birds, etc. are greatly affected. We encourage each and every citizen to use organic fertilizer. The Office of the District Handloom Officer, West Jhanti Hills District Jowai, presents to us a tableau on the Department of Textiles. The theme is Vocal for Local. The Office of the Divisional Soil and Water Conservation Officer, Jowai, Territorial Division, Jowai, presents to us a tableau on the theme Rooftop Rainwater Harvesting. The next tableau is presented by the Office of the Joint Director of School Education and Literacy, West Jhanti Hills, Jowai. The theme is virtual learning of the students during COVID-19 pandemic. On 16 March 2020, the Government of India announced a lockdown throughout the country. All the education of School Education and Literacy, West Jhanti Hills, Jowai. Thank you. The
the least is a presentation of Today's program is a cultural program to be presented by Familiar Arts and Culture, Familiar Jowai, to be followed by a cultural song from Thomas Jones in a college Jowai. And after Thomas Jones, we'll have a Kiang Nambak Government College presenting a cultural song. So may I call upon the members of the Familiar Arts and Culture.
Territorial Division or Wildlife Division. So also calling from the may I request representative of the